Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Salmo Kapitulo 46, versikulo 1. Ti Diyos ti kamang kan pigsa tayo. Sisasagana at tumulong, iti nariribok at tiyempo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Umaikan, Edmond. Intag meriendan. Sige lang, Marvin. Uminumak tulatan iti danom. Awan ngamin balon ko merienda. Imbag tulan nagbunga dagiti mula datatang amais. Kasta ka di. Umaikan. Adu ti balon ko. Agbingay tan ah. Ay, akwa? Saanan, Marvin? Kanayon latan na syaktik ikam. Mababayin akon kan ka. Agpagayam ta. Isu adi mo ibagati kasta. Umay kakit din. Agyaman ak nga rod no kasta, Marvin. Umay ka nga rodan, best friend. Mama, anya tikit kitaan nyo di taruar? Pampanunutak lang amin. No kasano amaalak ti si bubukal asular dagiti dadakkel mi. Anya? Kasana umaalayo? Kat adamot ni Uncle Losyo akabsat yo? Rumbang nga agbingay kayo. Diyak kayat, siya lang ti rumbang agtawid iti daga na panawan da lolo ken lolam. Anya? Sabagay, may mayat mo't lang nung nalawlawa ti sular tayo. Wan iso atulungan nakma namang panunot, no anya ti rumbang nga aramiden ta, iha? Ada akong tatang, nanang. Pasensya kayo na, ta medyo naladawa ka nagawid. Adapay nga mininlapas may project iti balay ti may sa ka-eskwilaan mi. Naimbagdada ka, nanak ko. Madanagan kami itayin kininanang mo. Pasensya kayong tatang. Saan kumot ngamin ang maipakada-kada kayo? Tawan mo't cellphone tayo? Wan nga rod, anak ko. Ala, bay amon. Anya nga nga rod, kat adamat importante nga inaramid yo. Basta kanayon nga agan-anad ka, Uwan, nanang, tatang. Husto ni nanang mo, anak. Uray narigat laeng ti adda pa nagbiag tayo. Nulaki di ta nasalon at tayo. Mayaten. Uwan, tatang. Kat agyaman ang iti pamatagyo kanyak. Bayan nyo, igaid ko ti agadal. Tapno makalungaw tayong tumot laeng. Ken, sumaliwanwan mati panagbiag tayo akas kadaan ti Erlinda. Anak. Basta ngamin makita, nak. Kanayon lang ibaga nga awan kano ti magteng ko. Gaputan na kurapay tayo lakano. Angam, ipakita kada kwada akam maliti panang ipapanda. Makaturpusak to. Kat adan tumot lata na saya at amasakbayan para kada tayo. Basta kumamang tayo akanayon iti apo, anak ko. Mamati ak asaan na tayo, abay-bayan. Lumapasak pa dito yung arubayan nyo, auntie. Mabit man laeng. Apay, auntie. Anya ti bagayo. Ibagam ka datatang mo nga itad dati bingay ko iti maapit yung tunggal pa nag-aapit. Diyak amo ti bagak may papan iti dayta, auntie. Iswa kasayaatan. Lumapan kayo iji balay. Kasari tayo datatang kananang. Imuna kamot ita nagawid, anak ko. Awan ngamin klase mi itay malam. Iswa nakaluto ak pa yun, ananang. Ay na, day takit ti kayat ko kun ka, anak ko. Tamapang namnamaan ka. Ay, nabanugak anapan nakilabada. Nagadung amin ang nagdadakkel a kurtina nga impalabad iti amok. Nakakaasi kayo, nanang. Kabailak matkit di anak ko. Masapol ngamin ang makaurnong tayo iti ibayad mo iti pagadalan. Sakbay ti panagbabayad manen. Agan anos kayo, ananang. Makalpasak tumot lang iti panagadal ko. Ikarigatak to asubadan nagiti ado a sakripisyo yu kanyak. Pagrebengan mi day takas dadakkel mo, anak ko. Tatang! Apay ka de, anak ko. At ang sakit din na pati nga ibagam
Ala, ibagamlatan. Kabayatan ti panagtrabaho dito eh. Ada ibagak tatang. Ada ka di dayta anak ko. Ada ngamin imbagan ni Auntie Erlinda ita limabasak iji balay da. Ket idanon ko kano kada kayo. Anya aya dayta. Kasla mariribukan ka launa ay. Nakuna na ngamin, nga ibagak kada kayo. Ta ita jo ti bingay na iti mapapit jo iti tunggal pa nagaapit. Anya? Kasano ko mga itid ko? Kat nagbingay kami mutin iti sukayan at daga. Nalawlawan to pa iti daga na. Gaputa iso tinagpili iti kayat na aparte. Sa ita, kastapay lang ti baga na. Naklaatak nga ron tatang, ang jak impadlaw. Ngim kasano na ipapilit ni Auntie a dumawat iti bingay na. Mala, bayam, kasaritak to nantem. Sa bali ti atap ko iti kasya nga imbaganagan ka. Hoy! Sika nga ang don! Ah? Siya ka di ti kasarsarita minsan? Di nakman awagan iti kasta. Nakababain. Jack kayat amamwandang agkasinsinta. Apay nga ron nga inasitgan na. Ada ka di ibagam? Kasla di ka agdigdigos. Inaldaw nga agdigdigusak, Julina. Apay ka di akastama ng tibagbagam. Gaputa isula nga isu ti kawas mo. Awan ka di sa bali nga isuot mo? Awan nga minigatan ko iti barbado. Saan kami akas kada kayo? Nga ado ti igatang nyo kadag iti arwatan. Mamirmiraot kayo ngamin. Dita ka man laangan. Una yan ti kasinsin ko. Awan na talaga ti panangisakit na kanyak. Kaya't kulaang alawlawagan tinaibagamit ti anak ko iti naminsan, manang. Nasaya at mo't nga rod no indanon na ti imbagak. Anya ti kayat mo asawen, manang. Agpadatamot iti binga iti tagaa. Anya pa'y laang ti dawdawatem. Rumbang laang nga ikandaklat ta iti bingay ko. Gaputak kukwak amin ti sular at altalunan nyo. Agraman nagsaadan ti balayo. Anya ka din dagita nga ibagbagam, manang. Agpada ta iti natawi dadaga. Di mon urayan ang makapungtutak, Lucio. Amangan no papanawon kayo pa'y asang kapamilya. Manang. Nalakakla ang aramidan day tano kayat ko. Iso adida kalkalabanan no kayat yo tinasayaat. Mangantahan lakay. Saan pa'y asimang puti anak ta? Gaputa adda ka no inlepas da a project ko natay may sa akaadalan na. Kasta ka day, bakit? Wen, kinasarita na kanu ngamin nga umay mangidanon ka data. Tapno saan ta madanagan. Nagsingpot at talaga ti anak ta. Bakit? Di na kayat niya agdandanag takin kuha na. Sabay la ko mga rod. Ta makaturpos mo't laing ni Edmond nga anak ta. Ay, Ne, apay ngagsinnaay ka nga ay Lucio lakay. Isungarod nga ikarkarigatan ta. Gaputag may nga anak ta ni Edmond. Kan maysa, dakkel na ti kaasi ti Diyos. pudno launay dayta. Mariribu ka na kunay. Sa baling amin ti pagawatak kadagiter aramiden ita ni Manang Erlinda. Anya ti kayat mo asawain. At hapag akayat na nga almanen ti kakaiso na atawid ko adaga kadagiti dadakkel may. Ay nalakay. Kasano tayon nga ay no kasta ti mapasamak. Sapay agad adal pa'y laeng ti anak ta. Bastag kararag talatakin ni Apo Diyos. Bakit? Ikamang tayo amin kunkwana ti parikot. Ay, sapay la kumata saan apubod no ti atap mo. Bak nang ni manang mo. Iso analaka na laeng nga aramiden dayta, no kayat na. Pag napagnaak man pa dito'y parke. Uray ta Sabado ita. Agrelaksak man nga. Ha? Ni Marvin? Dakam gayam dito, Julina. Imbag ka pa'y. Ta, nakarelax ka lang. Kat?
Papanam ita? Mabalin ka di nga agkuyog tang agpasyar? Pasensya kan Adaur urayak. Pabainan ka di, Marvin? Kan Marvin. Mapantan, tapno ado ti malpasta. Agkuyog kayo man, nandito yung kasinsin ko nga ang dod. Anya? Unay kamatan Julina. Ala, baybayaman ti kasinsin ko. Umay kan. O sige, panawan da kung ditoy. Agkuyog kayo, taagpada kayo nga ang dod. Apay ngay apukpukanan dadagiti mula mi akayo. Ay, babaraw! Apay ngay apukpukanan nyo matandagiti mula mi akayo. Naipaun kami lang, Nana. Pasensya kayo. Sino tinangibaon kada kayo? Si Nana Erlenda. Ay sus, masapul ang maamuan ni Lucio da ito eh. Lucio lakay, darasam, pukpukanan dadagiti mula tayo akayo apag-apitan tayo iti prutas. Anya, sino tinangipapukan? Ni kanumanang mo. Apay anaramid na ti kasta. Ay, mapana ki balay da itamad laang. Kasaritak ti kapsat Ay ko. lakay, agkalma ka kumalaang. Di ka madanagan. Bakit? Kasaritak laang ti kapsat ko. Awan ti panggap ko ang makiapa. Mga asiyon ti. Di na kami kumamot papanawan iti mismo ang dagakin pagtangan mi. Masyan kayo kumamot kada kami Kasano kami langin. Sa dino ti papanan mi. Ay, kat makamo kayo matana. Yan tangay diyo kayat nga itatikid kidawag abingay ko. Pumanaw kayo nga rod ditoy. Tapno ko kwakon ti si bubukal asular. Ala, pumanaw kayo. Manang, agpagpakasiak. Di mo kumamot aramidin da ito'y kada kami. Awan bibiyang ko no awan papanan nyo. Basta pumanaw kayon. Apay akas to'y nanang. Tatang. Di pa'y mismo akabsat yun ti mangiruruman kada tayo. Anak ko. Sa dino itan ti papanan tayo lakay. Kasano laang no papanawan na tayo umatan ti mismo akabsat mo. Ala. Gusto na itan. Di ka nagsangit. Bakit? Anak, gusto na itan. At daga sinapo Diyos. Ngam saan tayo apumanaw dito Kukwak da ito'y apaset ti daga. Iso nga at dangarot karbangag dito Kasano no dangran na tayo ni auntie, tatang. Saan mat siguro, anak ko. Basta agtalinaed tayo lata dito'y balay. Ala, dito'y tayo niyagtugaw. Agkararag tayo anaimbag. Naimposwan ti pa nagkararag tayo. Kan dawaten tayo ti panarabay ti Diyos. Nang runay ti kastoy a sitwasyon tayo ita. Uwan, tatang. Dawatan tayo. Asa apay lang kumatamatig na iti puso ni Auntie Erlinda. Tapno sana ngagbalin na ulpit kada tayo. Alang arutan. Agkararag tayo. Diyos ko, ikamang migan ka ti parikot mi ita. Mamati ak akabailam apagbalbaliwan ti kapsat ko. Oh, Apo, kabailam apaloknengan ti bimato a puso na. Tapno dinan patuluyan ti mangpapanaw kada kami. Iti mismo apagtangan mi. Oh, Apo. Diyos ko, kadag iti nariribok at tiyempo iti biyag mi asa nga pamilya. Ikamang mikon ka amin apakarikutan mi. Mamati kami iti bilag mo, Apo. Kayat ko ti makaturpos iti panagadal ko. Kat sapay la ko ma. Tawan ti makatubang iti dayta, Apo.
Nalpas kayo ka din nga agamaan nagkararag. Wen bakit? Ala, umay kayon, tagawit tayon. Uwan tatang. Ha? Anya ka di dagita aladawan nga igamyo? Ladawan mi dagita. Idi si bibiyag pa'y dalolo kan lolam, iha. Agkaruprupa tagayam at talaga idi ka ubingam, mama. Nakaragragsak kayo dito'y Nakaarako pa'y ken ka ni Uncle Lucio. Nadakat kami ngamin iti tunggal maysa. Amin na parikot ko, ibagakan ko ana. No addamang pasakit kanyak idi, di napakawanan. Ngam, nagbali na ka man naging bubukod. Tinarigagayak asyak ti dakdakkel ti bingay na itidaga, nga impatawid dagiti dadakkel mi. Ngam agpada ti panangibingay dagiti dadakkel mi. Oh, nakulaapan ti panunot ko, iha. Kat inramraman ka pa'y agimura kadakwada. Anya ti kayat yu asawan, mama? Nakaamiris akon, iha. Diakon ida papanawan, iti mismo adaga, ken balayda. Ikamang tayo amin apakatagsanan tayo iti Apo, kat sigurado amarik na tayo ti panang tulong na kada tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.